Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ miˬ ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 4 te leh 8 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ g'aˇ va gaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ yawˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ paw la hk'awꞈ nawˉ hiˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ guiˬ meuˇ shawˍ ve htaꞈ hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh, Heˍbrehˇ chaw hui awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ tehˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ g'aˇ hteꞈ te jaw ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ fawˉ mehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve pa taw, shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ teˇ ceuˬ chi awˬ, yawˇ chaw oˇ teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ jaˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo 14 laˬ g'aˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve Nobel Peace Prize tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve te ve awˬ hk'aw lo piˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ piˇ paˍ chi awˬ, g'a ve chaw chi Yuˇdaꞈ chaw hk'aw lo 129 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Muslim 1200 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw 14 laˬ hk'e ceh cawˬ ve le. Muslim 1200 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve. 1200 laˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Nobel tehꞈ k'oˆ ve laꞈ shawˍ, Nobel Peace Prize chi ve htaꞈ g'a ve chaw suhˍ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ hui chaw chi teˇ ceuˬ chi awˬ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh haꞈ le k'oˆ k'o, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ 500 hk'awꞈ hk'e a shu yawˇ chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai-a laˇ k'o, chaw ceuˬ kaꞈ mehˇ ve, liꞈ kaꞈ mehˇ ve, bon liˇ shiˉ hk'a kaꞈ mehˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ mehˇ ve, shu ve ngawˉ peuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, awˬ yanˇ 1900 hk'awꞈ hk'e a shu yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ leh, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a gaˬ-e kaꞈ, chaw ceuˬ maˇ mehˇ, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ mehˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ mehˇ, bon liˇ shiˉ liˇ maˇ mehˇ. Hk'a dehꞈ hk'aoˍ gaˬ kaꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi teˇ ceuˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Heˍbrehˇ chaw tehˬ tehˬ hpehꞈ ve, ngaˬ paw la leh hiˉ nyi gaˬ leh ngaˬ awˬ guiˬ meuˇ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. K'o k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te pehˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ taˉ jaw ve chaw kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ Gaˍmaˍleˍlaˆ geh liꞈ hk'a dehꞈ henˇ ve, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nyi ma uiˍ k'o nyi ma uiˍ hpehꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ gaˇ k'o yuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw g'a hpehꞈ ve, Hpaˍriˍsehˇ g'a hpehꞈ ve, daꞈ a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shawˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le. chaw ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Pfuhˇ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ leh chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'aˬ ma uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te kaꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon ceh tiˉ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a yuˬ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, chaw ceuˬ g'a hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, American citizen hpehꞈ ve k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai kaꞈ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai kaꞈ mvuhˇ hpe hpawˇ lo poˬ caꞈ poˬ ciˇ leh k'awꞈ la kaꞈ, yawˇ hui mvuhˇ hpe lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇ hpe lo gaˬ laˇ ve k'o, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ gaˬ-oˬ ve hk'e le, ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ teˇ ceuˬ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ jaˇ ve. Chi ve aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ ngaˬ hui chi hk'e te coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yonˍ ve chaw, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ tanˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'aˍ miˍ nyiˇ ha hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ kaꞈ a shu Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve htaꞈ pa taw, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve, aˉ htaw chaw pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ taˍ ve a sho-eˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a miˇ g'aꞈ yuˬ tuˬ, yawˇ hui yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 11 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Aˍbeˍlaˆ te leh Saˍmuˍeˍlaˆ hk'a gaˬ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te taˍ ve daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chiˇ mvuh piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ pi Lawˇiˆ leh nawˬ ve awˬ e Uˉniˆ geh yaꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ a ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ a cawˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ tanˇ taˍ ve, G'uiˬsha hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ taˍ ve ngaˬ hui ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ chi g'a hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ hk'a miˇ g'aꞈ yuˬ leh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e hk'aˬ ma ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve tuꞈ hkanˍ ve g'a hkanˍ kaꞈ, nyi ma yeˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ vawˆ ciˇ taˍ leh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ shi caˆ pfuhˇ tuˬ ve awˬ hk'eun maˇ heˆ, sho caˆ pfuhˇ tuˬ ve awˬ hk'eun tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shi caˆ pfuhˇ ve awˬ hk'eun k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi paw sha la ve, hpehꞈ sha la ve, paw sha ve, hpehꞈ sha ve, uiˍ la mvuh la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ k'o chi awˬ shi caˆ pfuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw shi caˆ pfuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, sho caˆ pfuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Shu ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, shu hpeh tiˍ ve, shu tcuh ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh ponˬ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. K'o, yaꞈ nyi awˬ shi caˆ pfuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ le, sho caˆ pfuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui yonˍ ve yeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, awˬ hk'eun awˬ hk'eun te laˬ ve le. Awˬ hk'eun daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ nyi leh shiˍ maˇ g'a naˍ paw na leh g'a ca ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'o, awˬ hk'eun caˆ lonˉ te leh awˬ bon naꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ tehꞈ tawˆ k'ai ve le. 20 tawˇ ehˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Nyi Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve suhˍ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 34 awˬ hk'aw lo k'o, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ nawˬ pa Daˍviˆ hk'a shuˍ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ nyi ma cawˇ ve htaꞈ tiˉ te k'o, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ mehˆ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a mehˇ g'aꞈ yuˬ tuˬ aꞈ maˍ laˇ ve, Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve, maˇ te ve k'o awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai taˉ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo ceh a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ hkawˇ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ ve nuˇ paˍ shawˍ lonˉ hteˇ k'ai k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ve hk'a peuˬ g'aꞈ hteˇ k'ai ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hteˇ huˉ yeˬ aˉ la ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ, ngaˬ hui k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, huˉ yeˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ peuˬ ve chaw maˇ k'oˆ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 29 te leh 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve k'o, paw sha paˍ lonˉ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ geh lawˬ ve teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ lo Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve, yawˇ hui ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, moˬ naˆ hoꞈ maˇ gaˬ. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu leh G'uiˬsha ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh tawˇ hkawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ peuˬ ve, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ co-e, yawˇ hui awˬ tcuhˉ, yawˇ hui kanˉ hk'a dehꞈ te taˉ ve, ka tiꞈ yeˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ ehˉ hkawꞈ suhˍ leh hiˉ awˬ hk'aw lo, g'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ, bawˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a chehˇ-aw laˇ le. Teˇ taw pfuhˍ teˇ taw aˉ pfuhˍ heh shaˍ tawˍ k'oˆ ve k'oˆ ve hk'e, bon kanˉ te ve kaꞈ te, nyi ma sha htaˇ k'o te-a, g'a caˇ htaˇ k'o te-a, maˇ te gaˇ k'o maˇ te-a le. Bon yehˬ g'aꞈ k'ai gaˇ htaˇ k'ai-a, maˇ k'ai gaˇ k'o maˇ k'ai-a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ na gaˇ htaˇ k'o na, maˇ na gaˇ htaˇ k'o maˇ na. A shu yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma hk'aw tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te nyi ma yeˬ chehˇ ve hk'e ngaˬ kaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ chiˇ aꞈ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw shi caˆ pfuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, sho caˆ pfuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma shiˍ ve, aˬ htoꞈ ma puiˉ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ pon shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve, ngaˬ pa ngaˬ puˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a yiˇ maˇ uiˍ nawˬ hk'aˬ ma paw sha ve hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi a yiˇ maˇ uiˍ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ ve yaˇ miˇ chi hk'e chi hk'e k'oˆ leh sheˍ liꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma huˉ yiˍ leh hk'aˬ ma na yuˬ chehˇ-oˬ le. Oˇ le, a sho-eˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ shonˇ ve tehꞈ shawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve ceh tiˉ yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh pawˇ lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui lehˬ paw sha ve cuˇ yiˍ cawˬ ve lehˬ, chaw ceuˬ chaw hk'euˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui chi a shu yawˇ ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shonˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ yawˇ shawˍ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ cawˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ca ve aꞈ kehˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yaꞈ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te biˇ g'a tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˇ dawˇ law kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a ga caˇ ve, g'a hpfuhˇ caˇ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve leh awˬ peuˇ keu leh kanˉ te ve, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ceh tiˉ te leh maˇ biˇ lawꞈ g'a ve loˍ ve awˬ bon k'o, G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw cawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma maˇ sha hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ la ve htaꞈ pa taw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ maˇ g'a leh, ve neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw g'a yaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'oˆ kaꞈ, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, chehˇ a cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ kuiˬ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ gu chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ba tawˆ la tuˬ awˬ pon, ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ awˬ cawˬ awˬ nawˉ cawˬ laˇ shaˍ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ yawˇ yaˇ awˬ k'oˆ puiˉ ve, yawˇ a shaꞈ ve hk'aw ngaˬ co co chehˇ ve, co co g'a k'awꞈ tuˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, ngaˬ ve co ha htaꞈ haꞈ shaˍ mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ, yawˇ ve bon hk'aw teˇ nyi le ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ngaˬ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ laˇ ve, yawˇ ha pehˇ ve laꞈ sheh haꞈ shaˍ laˇ ve, ngaˬ ve co ha awˬ vuiˬ yuˬ baˬ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, ngaˬ ve co ha htaꞈ haꞈ shaˍ mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ, yawˇ ve bon hk'aw teˇ nyi le ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, yawˇ ve daꞈ kehˬ ve hk'aw ngaˬ chehˇ taˍ ve, ngaˬ ve co ha ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, awˬ tehˬ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ co co ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, ngaˬ ve co ha shaˍ, mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve bon hk'aw teˇ nyi le ngaˬ leh ve.